Agakodyo bakeega. Emizaano ei tiimu y'abashweki ezaanire omu mpaka za Nyabwina League etandikire erikusinga tiimu y'enshera goolo ibiri ahari ziro kandi egarukire yaariitana n'akasuusano omu muzaano ogu bahendeire barikugwa amakazi busha aha bundi. Abashweki bagarukire baateera tiimu y'eihwa goolo ishatu ahari ziro okuhendera eizooba batasingirwemu muzaano gwona barikukungaanya obubonero bwingi. Tiimu ezindi ezizaanire aha kasuusano basingire emizaano ebiri barikuteera abashatuzi goolo emwe ahari ziro kandi aba bagarukire baayehugiza aha nturi ei bateire goolo ibiri ahari ziro beitu ogundi muzaano bagwire makazi na tiimu y'enshera goolo ibiri aha zindi. Tibyagyenda gye, abashweki nk'oku murikukimanya turi omu Nyabwina League batuteera goolo ibiri kwonka nitubasuubiza abahagizi baitu b'enturi ngu omupiira oguragarukeho nituza kumekinga shuwa ngu twagugoba because twaba twazaanire omu kasheeshe twasinga na pointi twateeba goolo ishatu twagyenda n'obubonero bushatu. Y'entura ehondagwire abaihwa goolo ishatu ahari ziro, obwate baateera eihwa goolo ishatu ahari ziro. Empaka ezi eza Nyabwina League ezirikubaho buri kwezi n'ez'okuhendera sizoni omu kwezi Okwikumineebiri. Gashakwa Mackline Ampaire.